Un día de nieve. Perfecto. Está anunciado 40 centímetros de nieve. No se ve absolutamente nada. Hasta la nieve cayó en el balcón. Las calles están todas cerradas. Las autopistas también. La gente no sale a ningún lado. Es la segunda tormenta de nieve más grande que hubo en este año. Las calles no se ven, están todas tapadas sobre la nieve. Y en cualquier momento las casas van a estar tapadas sobre la nieve. Están haciendo unos menos 10 grados. Y me estoy recagando de frío. Todo para filmar y mostrarle a ustedes lo que es una tormenta de nieve.